Kial vi ridas, kiam mi ĉi tie legas poemon pri eksa Melaĉo? El inta kaj rinda firmamento, tepida kaj nebula, tepida signifas malvarmeta. Ne, varmeta, ĉu ne? Varmeta. Do prefere varmeta ol malvarmeta. Do denove la sento ankoraŭ ĉeestas, sed ĝi jam perdis sian kompletan varmon, ĝi estas tepida. Revigli avatare, kaprice joviali. Do kelkaj vortoj denove estas pivde-origine delfiaj. Avataro. Estas io Bildo? Io tra, No, ne tute, ĉu ne? Do mi ankaŭ ne tute hemas en la afero. Avataro estas nova formo, kiun ni alprenas, do post kompleta ŝanĝiĝo. Aperas en nova vivo. Jes, avataro estas prakutimoj aŭ simile, io tra, io tra. Do, sed ĝuste male, ĉu ne, oni alprenas novan formon, kaj en nova formo oni povas revigli. Kaprice joviali, do joviala ne estas gavialo, tio estas en la senco de krokodili, gaviali kaj kajmani, sed joviala estas iu, kiu bonhumoras, ĉu ne? Joviala. Pace, jes, pace, bonhumoras, kaprice joviali, do laŭ la... Joviali. Jes. Joviali. Esti joviala. Do laŭ la eventoj, kiujn la vivo alportas, akcepti ilin kaprice kaj resti bonhumora. Sentime, senetime, filandri ĉiun homon, ĉian humon, ĝis vi aperas re. Oni iomete sentas, ke la aŭtoro estis transportata de sia vortludemo aŭ ŝanĝemo de la vortoj. Vortoj ricevas novajn avatarojn. Sentime, senetime. Mi ne scias, al kia etimo li precize aludus ĉi tie. Mi verdire ne kaptas la funkcion de la vorto, krom esti interna rimo, senca rimo al sentime. Filandri ĉiun homon. Filandro. Estas tiu, estas la araneidoj, kiam ili forlasas la neston de patrino araneo, vojaĝas de arbo en arbo, de arbo en arbo, per tiuj filandroj, per tiuj fandeletoj. En la hungara ili nomiĝas ökörnyál. Bova salivo, eble malpli poezie, ĉu? Posta poemaro de Camacho nomiĝas Filandroj kaj koploj. Do li ŝatas la vorton filandri. Do same rilate al homoj, same, ni diru, malpeze, aerece, filandri ĉiun homon, kvazaŭ la homo estas kvazaŭ tuŝita de tiuj senpezaj filandroj. Ĝis vi aperas re. Aha, jen evoluo, ĉu ne? Ni ĝis nun parolis pri pasinta rilato, kiun li lasas. ekzercis kun ili, ili korektis min, kaj mi povis ankaŭ irante diri tiun frazon, kaj foriris, ili aplaŭdis, kaj estis gaje. Sed poste mi kaptis la ideon por sur strato diri al iu ĉino la saman frazon. Neniu komprenis. Tio estas ĝuste, nun mi enkondukas por diri al vi, kiun problemon mi havis kun la prononcado. Cetere pli frue, mi devas diri, verŝajne iu el vi konas la ĉinan lingvon, ĉu ne do? Vi konas la ĉinan lingvon. Ĉina edzino, ĉina edzino. Bonege. Do, ĝuste nun mi iom nun hontas paroli ĉe vi. Do, sed ĉiuokaze, unue mi diru al vi, kiel nomiĝis mia universitato. Ĝi nomiĝis tiel, kiam oni laŭvorte ĝin tradukis, estis tiel: centro, stato, teorio, kaŭzo, mola objekto, instrui, ĝardeno. Kaj tio signifis en la traduko en la eŭropan lingvon, Ĉina Universitato de Administrado kaj Informadiko. Mi estas granda, granda Mazi. Granda. Malgranda. Mi estas granda Mazi. Granda. Malgranda. Granda. Malgranda.